Kay pagkamalo tatako ya kilukata ako tomiwe tilubata padonila. Right now we're going to talk about God's word. The topic for today is the flood. Kwa mubapa ko radela kwa babata kutaganitike. Tilubata dilani ya kilukata si ba kwa pe tamushe asoro nuya punila. Muko suparola muko tite pataloha kupola. Tia ke tala talako pude to sopo tilubata kelenila. Ti shutala hakokla basa sono akabol letala ti pokonila. Hakodopla tilubate sakata kela. Zabate hawake kela. Paginati kela. Basa pamune sono ada pokonila. Juju ketika nanti gua pakado tilubata ave. Okay. Tilubata potole. Tamushe asoro nuya sopo kisi lui. Tilubata ta tagia yasila. Sono akabo obijila pele. Tamushe asoro kha sopo lui. Sono akabo oputula kasa arara alula. Tula sono ablala do heke gedake me tumule. Me wet tolula. Oplawela tamushe asoro kha sopo tisita nila. Lotana sono atetakaba. Latana sono apuplawela tiluba. Akura nakasaya glukata do nakasaya la. The Lord's on the way. There's gonna be a floody, floody Lord.